Ka whakawhiti atu tātou ki te marae o Waiwhetū, kai reira te Kaunihera Māori me nā whakatau o tā rātou kerēme a Te Rōpū Whakamana i te Tiriti. Me wā rātou tikanga, tērā pea ka tukuna atu inā ka haere tonu nā mahi hoko atu rawa hinonga a te kāwanatanga. I whakatauhia nā kerēme i raro i te kōhukihuki mō nā wiki e rua atu i te marae o Waiwhetū, me te tūtohu a Te Rōpū Whakamana kia tau rawa nā mahi hoko atu rawa kāwanatanga, Kia mutu rā nōna uiuitanga ki nā take wai. Nā ko Rāhui Kātene kai te whakatuwhera i tēnei take, nō reira kia whakawhiti atu tātou ki a ia. Nā reira ngā kōrero ko koe rā tēnei e ārahi nei, e tiaki nei, e mā, e manaaki nei i a mātou. Nō reira ka inoi tonu atu rā ki a koe Pā e te Atua kaha rawa, kia pērā tonu tō manaaki i a mātou i tēnei rā. Kia noho tonu mai ko koe ki mua, ki muri, ki runga, ki raro, arataki ai, tiaki ai, manaaki ai i a mātou i tēnei rā, i roto i ngā rerenga kōrero. Heoi, i ara mai tēnei rīpoata i roto i ngā whakapae a te Kaunihera Māori, he mahi kaikiri te Manatū Ture ki te āuru huna i ngā tikanga o te Māori ki ngā wai me ngā ngāwhā. Nā tērā ka tū wawe he hui me te Rōpū Whakamana i te Tiriti ki te whakawā i ngā whakapae a te Kaunihera Māori. Ahakoa te kī a te Pirimia kāhore te mana o wai ake ki te wai, koinei te wero i wherawherahia e te Rōpū Whakamana i te Tiriti. I tēnei wā tonu kua puta tā rātou ripoata koimutu, anei nā whakawehenga. Ko te take nui, kei te kī rātou he tuinga kei waenga i nā hea a nā kamupene me nā tika a te Māori ki aua rawa. Tērā pea ka hoki mai ki te whakararu i nā hiahia a te Karauna kia oti wawe te take nei. Tāpiri atu ki tērā, hei tā rātou, he mana anō tō te iwi me te hapū i raro i nā tikanga o te Tiriti 1840. He ōrite anō ki ngā ture mana whenua hautaonga o ēnei rā. Hei tā rātou, he maha nā kohete kore kiko mō nā kerēme a te Māori. Engari te mana whenua me te mana hautaonga titi rawa ki te manawa o te ture. He tika tā rātou ki te whai hua mai aua rawa, ehara i te mahi kapokapo noa. Kāhore i ōrite te titiro a te Taraipiunara ki tā te Karauna, he mahinga whakairoiro tēnei. E kore taea te wehe i te Māori me ōna tikanga. Me hāpono te Karauna ki te whakamana i nā hiahia kia whai hua ai nā Māori ki te whai mahi i ā rātou taonga. Me noho hāpono te Karauna kia whai mana te Māori i roto i ēnei hea. I te mutunga hei tā te Taraipiunara anō, e kore taea te Karauna ki te whakatauranga i nā tika o te Māori, ki te hoko atu i nā hea ki nā kamupene tūmataiti, enari ka taea pea nā kamupene hiko e toru ki te hoko ā-wāhana noa. Tini Molyneux, Te Karere. Nō reira kia hoki atu tātou ki te marae o Waiwhetū, kua tīmata ake nā mahi ināianei. Nā, kua tīmata ake a Tāmati Cairns i tētahi karakia, ko Rāhui Kātene, ko ia tētahi o nā kaikaunihera Māori, ā, me whakarongo tātou ki a ia i tēnei wā. Proprietary interests in water and this has come through into this report and that's great to see. It's They call it a truncated report, but it is really excellent. And I just want to say um, personally and on behalf of the Māori Council to the Waitangi Tribunal that uh, we are really delighted with it and that uh, we um, really appreciate the work that they have put into it. It's not one-sided. That's the great thing about it. It's not one-sided. It just doesn't look at the claimant's side. It does consider very carefully the Crown position, but what it comes to in the end is that what the Crown is saying and what their position is does not stack up. And that is very uh, good to see that they have recognised that. The great thing is that it's um, two th points in particular that stand out, that the tribunal recognises that Māori do have proprietary interests in water, in water resources, and secondly, that if the Crown was to go ahead with the sale of Mighty River Power, then it would be uh, a breach of the treaty. Nō reira, ko Rāhui Kātene tēnā, mai te marae o Waiwhetū, ko ia tētahi o nā kaikaunihera Māori. He whakapuaki mai ōna whakaaro ki te kaupapa nei, kua hono mai a Haami Piripi, Toihau o Te Rūnanga o Te Rarawa. Haami, tēnā koe. Tēnā koe, tēnā tātou. Āe. Me whakatārewa te hoko atu i nā rawa hinonga. Koirā te take nui kua puta i te repoata nei, ō whakaaro? Oh, ko tika tērā. Engari ehara i te mea mō te, mō te, mō te wā roa. ā, kia, kia, kia noho tahi ai, kia kōrero tahi ai te kāwanatanga, ā, me ngā iwi o reira, ngā iwi kua whai pānga ki te, ki te wai nei. E kore rō pea ka noho rātou ki te kōrero kia, kia tutuki pai he, he huarahi whakamua. Mm. Ka pēhea tēnei mō koutou o Te Rarawa? Oh, ki a mātou, ka nui te pai mō rātou i te mea i ngā, i te rautau kua pahure ake nei, kua, kua, he take anō tō mātou mō tō mātou nei reke ko te, ko te roto nei o Tangonge, nā, kua, kua, kua taea ai mātou te, te whai atu tēnā huarahi, ā, me te kaitiakitanga hoki o ngā awa, ā, tae noa ki te moana, ā, te āhua nei kua whai kaha anō mātou i roto i te āhuatanga o tēnei, tēnei kōrero, ā, kia, kia, kia anga whakamua hoki ā mātou nei mahi. Kia, kia tiro ake te Pirimia ki wēnei whakakitenga, ki tō whakaaro me aha kē ia? Tāku titiro atu e tika ana kia, kia, kia taka ia ki tōna kōrero anō mō te elegant solution, he mea āhuareka pea. Ā, nāna anō ēnei kōrero i te tīmatanga o tēnei kaupapa, tēnā pea kua tae kē ki te wā kia, kia whai atu e ia tēnei huarahi, kia noho tahi ai, kia mahi tahi ai me ngā iwi Māori, kia puta he hua mō te katoa. Ā, tika, nō reira, he aha rā ō hiahia? Tāku nei hiahia kia kore ngā Māori nei e noho ki ngā tahataha e mātakitaki ana ki a tauiwi e whai moni ana, e whai rawa ana, mō rātou anō te take. Ko te tikanga kia noho tahi ai tātou, kia mahi tahi ai tātou, kia kaua e huri tuara mai e te kāwanatanga, e te Pirimia rānei ki a mātou, kia whai hua mō te katoa, kia piki ake te oranga tonutanga o tō tātou nei motu. Haami kua mutu ake nā pātai, tēnā rawa atu koe. Tēnā koe, tēnā tātou.